Je n'oublierai jamais ce regard d'Hugo. Chargé d'un amour si pur qu'il en était presque douloureux. Alors que nos mains se joignaient devant l'autel. Promettant un avenir que je croyais invincible. Mais au moment où le prêtre prononçait les mots fatidiques, la porte de la chapelle s'ouvrit avec fracas. Et ma sœur Sophie surgit, enveloppée dans sa robe de mariée jaunie par le temps. Un fantôme du passé prêt à tout détruire. Dans ce tourbillon d'émotions interdites et de secrets enfouis, je compris que l'amour entre deux hommes pouvait être à la fois une libération et une malédiction. Un voyage semé de trahisons qui nous forcerait à affronter nos démons les plus intimes. Et vous, lecteur, vous ne pourrez pas lâcher cette histoire avant d'en connaître le dénouement déchirant. Je m'appelle Martin. Et tout a commencé par une pluie fine sur les pavés de Paris. Cette ville qui semble toujours conspirer pour les cœurs solitaires. C'était en automne 2022. Lors d'une exposition au musée d'Orsay. J'errais entre les toiles impressionnistes, cherchant un refuge à ma vie monotone d'enseignant en littérature à la Sorbonne. À 30 ans, j'avais déjà enterré trop de rêves, une enfance dans une famille conservatrice de Provence, où l'on parlait plus de vignes et de traditions que d'émotions profondes. Mon coming out à 20 ans avait été un séisme, mes parents m'avaient regardé comme si j'étais un étranger. Et ma sœur Sophie, de 3 ans mon aînée, avait tenté de jouer les médiatrices. Avec ce mélange de tendresse et de pitié qui me blessait plus qu'elle ne l'imaginait. Ce jour-là, mes yeux se posèrent sur lui, Hugo. Il était adossé à un mur, contemplant le déjeuner sur l'herbe de Manet avec une intensité qui me captiva. Cheveux blonds légèrement ondulés. Yeux verts perçants. Une silhouette athlétique moulée dans un jean slim et un pull en cachemire. Il avait 28 ans. Architecte fraîchement diplômé. Originaire de Lyon mais installé à Paris pour poursuivre ses ambitions. Nos regards se croisèrent. Et ce fut comme si le monde s'arrêtait. C'est fascinant. N'est-ce pas? Comment Manet défie les normes sociales avec une telle audace? Murmura-t-il en s'approchant. Sa voix était chaude. Avec cet accent lyonnais subtil qui ajoutait du charme à ses mots. Nous discutâmes des heures. Passant des peintures au café voisin. Hugo parlait de ses voyages en Italie. De son amour pour les structures gothiques. Et moi, je lui confiais mes passions pour Proust et Baudelaire. Il y avait une connexion immédiate. Une étincelle qui n'était pas seulement intellectuelle. Ce soir-là, sous les lumières du Pont des Arts, il m'embrassa pour la première fois. Ses lèvres étaient douces. Son étreinte ferme. Et je sentis mon cœur s'ouvrir comme jamais. Je n'ai jamais ressenti ça. Avoua-t-il. Les yeux brillants. Moi non plus. Mais déjà. Des ombres planaient, Hugo me parla vaguement de sa famille. Une sœur aînée possessive. Un père absent. Je ne posais pas plus de questions. Trop enivré par ce nouveau chapitre. Les mois suivants furent un tourbillon romantique. Nous explorions Paris ensemble, promenade le long de la Seine. Dîner dans des bistrots cachés du Marais. Week-end à Versailles où nous nous perdions dans les jardins royaux. Hugo était passionné. Généreux. Mais il y avait en lui une vulnérabilité qu'il cachait bien. Il m'avoua son passé, des relations éphémères avec des hommes. Une peur viscérale du rejet. Ma sœur Sophie m'a toujours protégé. Mais elle ne comprend pas vraiment qui je suis. Dit-il un soir. Alors que nous étions enlacés dans mon appartement rue de Rivoli. Sophie. Ce nom revenait souvent. Comme une note discordante dans notre symphonie. De mon côté, je luttais avec mes propres démons. Ma famille savait pour mon orientation. Mais l'accepter? C'était une autre histoire. Ma mère appelait parfois. Avec des questions voilées, as-tu rencontré quelqu'un de bien?
Je répondais évasivement, évitant de mentionner Hugo. Sophie, elle, était plus directe. Lors d'un appel, elle me lança, « Martin, tu mérites mieux que ces amourettes passagères. Pense à l'avenir. À une famille stable. » Ces mots me blessaient. Car ils sous-entendaient que mon amour pour Hugo n'était pas légitime. Pourtant, je l'aimais profondément en ses rires. Ses silences. La façon dont il me regardait comme si j'étais son monde. Un soir d'hiver. Alors que la neige saupoudrait les toits. Hugo me demanda en mariage. Nous étions au sommet de la tour Eiffel. Le vent glacial contrastant avec la chaleur de nos corps. Martin. Veux-tu passer le reste de ta vie à défier le monde avec moi, dit-il. Un genou à terre. Une bague simple en or à la main. Les larmes aux yeux. Je dis oui. Ce fut un moment de pure joie. Mais aussi le début des complications. Annoncer cela à nos familles. Un défi. Ma mère pleura. Mon père grommela quelque chose sur les traditions. Quant à Sophie, elle explosa, un mariage gay. Martin. C'est une farce. Pense à ce que ça fera à maman. Je la coupai court. Mais son amertume resta gravée. Hugo, de son côté, affronta sa propre sœur qui s'appelait aussi Sophie. Par une coïncidence ironique que nous rions souvent. Non. Attendez. Sa sœur s'appelait Émilie? Non. Dans mon esprit. C'était Sophie pour la mienne. Mais pour simplifier. Appelons la sœur d'Hugo Claire. Non. Le prondisseur de ça. Mais pour clarifier, ma sœur Sophie. Elle était furieuse. Arguant que le mariage était une institution sacrée. Hugo. Tu vas détruire notre famille avec ça. Lui avait-elle dit. Hugo me raconta l'échange avec tristesse, elle-même. Mais elle ne me voit pas vraiment. Nous décidâmes d'organiser la cérémonie dans un château de la Loire. Un lieu empreint d'histoire française. Symbolisant notre union contre vent et marée. Les préparatifs furent intenses, choix des fleurs. Des vins. Des invités. Mais les tensions montaient. Sophie, ma sœur, insista pour être impliquée. Mais ses commentaires acerbes sur cette mode moderne devinrent insupportables. Un jour, lors d'une dégustation de vin, elle lança à Hugo, « Tu sais, Martin était fiancé autrefois. À une femme. Il pourrait changer d'avis. » Hugo blêmit. Et je dus intervenir. C'était un mensonge ou presque. À 22 ans. J'avais tenté une relation hétéro pour plaire à ma famille. Mais ça n'avait pas duré. Sophie exagérait pour semer le doute. Finalement, nous l'excluâmes de la liste des invités. C'est pour le bien de tous. Dis-je à Hugo. Le cœur serré. Elle appela. Hurla. Pleura, tu me trahis. Martin. Après tout ce que j'ai fait pour toi. Je raccrochai. Rongé par la culpabilité. Mais l'amour pour Hugo primait. Les jours avant le mariage furent un mélange d'excitation et d'angoisse. Nous nous promenions dans les vignobles. Main dans la main. Parlant de notre avenir, une maison à Montmartre. Des voyages en Provence. Rien ne nous séparera. Murmura Hugo un soir. Sous les étoiles. Pourtant. Des doutes s'insinuaient. Hugo semblait distant par moments. Évitant mon regard. C'est le stress. Disait-il. Je le croyais. Le jour du mariage arriva comme un rêve éveillé.
Le château de Chenonceau se dressait majestueux au-dessus de la rivière, ses arches reflétant le soleil printanier. Les invités, amis parisiens, collègues, quelques membres de la famille réconciliée arrivaient en tenues élégantes. Un mélange de chic français et de joie contagieuse. J'étais nerveux. Mon tuxedo noir serrant un peu trop. Mais le sourire d'Hugo, en costume gris perle, dissipait tout. Tu es magnifique, chuchota-t-il en m'ajustant la cravate. Nous nous tenions dans une antichambre, échangeant des vœux improvisés. Avec toi, je me sens complet, Martin. Malgré tout, la cérémonie commença dans la chapelle adjacente, ornée de roses blanches et de lys. Le prêtre, un homme progressiste de Tours, parla d'amour universel. Citant Victor Hugo, aimer, c'est savoir dire je t'aime sans parler. Nos amis applaudirent. Mais je sentais un vide, l'absence de Sophie. Elle m'avait envoyé un message la veille, tu regretteras de m'avoir exclu. Il y a des secrets que tu ignores. J'avais ignoré cela, le mettant sur le compte de sa rancune. Alors que nous prononcions nos vœux, la porte s'ouvrit brutalement. Un murmure parcourut l'assemblée. Sophie entra, vêtue d'une robe de mariée, pas n'importe laquelle, mais celle qu'elle avait portée à son propre mariage raté il y a 10 ans. Jaunie et froissée, un bouquet fané à la main. Son visage était pâle, ses yeux rougis par les larmes. « Arrêtez ça !» cria-t-elle, sa voix résonnant contre les voûtes. Hugo se figea. Et moi, je sentis mon monde basculer. « Qu'est-ce que tu fais ici, Sophie ?» balbutiai-je, descendant de l'autel. Les invités murmuraient, choqués. Elle s'avança, ignorant les regards, et pointa Hugo du doigt. « Martin, tu ne peux pas l'épouser. » Pas sans savoir la vérité. Hugo pâlit, murmurant, « Sophie, s'il te plaît. » Mais elle continua. Implacable, Hugo et moi, nous avons eu une liaison. Il y a des années, avant qu'il ne te rencontre. Il m'a promis le mariage. Puis il m'a abandonné quand il a découvert sa vraie nature. Un silence de mort s'abattit. Je regardai Hugo, espérant un démenti. Mais il baissa les yeux. « C'est vrai ?» demandai-je, la voix tremblante. Il hocha la tête, les larmes coulant. C'était avant. Martin. J'essayais de me conformer. Comme toi avec tes relations passées. Sophie était une amie d'enfance. Et ça s'est passé. Mais je t'aime. Toi. Sophie ricana amèrement, il t'aime ? Il m'a utilisé pour cacher son homosexualité. Et maintenant, il te fait la même chose ? Le chaos s'ensuivit. Les invités se levaient, murmurant. Ma mère, présente, fondit en larmes. Je me sentis trahi. Furieux. Pourquoi ne m'as-tu rien dit ? Hurlai-je à Hugo. Il tenta de s'expliquer, j'avais honte. Sophie et moi. C'était une erreur de jeunesse. Elle voulait que je reste normal au point. Sophie intervint, et toi ? Martin ? Tu oublies que j'ai tout sacrifié pour toi. Quand tu as rompu tes fiançailles hétéros. C'est moi qui ai consolé la famille. Et maintenant ? Tu m'exclus ? Je sortis en trombe, me réfugiant dans les jardins du château. L'air frais de la Loire me gifla, mais ne calma pas la tempête intérieure.
Comment Hugo avait-il pu me cacher ça? Et Sophie? Pourquoi cette entrée théâtrale? Était-ce de la jalousie? Ou une vengeance? Je repensais à notre enfance, Sophie avait toujours été protectrice. Presque possessive. À Lyon, où Hugo avait grandi. Elle l'avait connu via des amis communs. Leur liaison? Un secret enfoui. Un essai désespéré d'Hugo pour nier son identité. Hugo me rejoignit. Essoufflé. Martin. Écoute-moi. C'était il y a 8 ans. J'étais perdu. Pressé par ma famille. Sophie m'aimait. Mais je ne pouvais pas l'aimer en retour. Quand je t'ai rencontré, tout a changé. Ses yeux imploraient le pardon. Je le repoussais, et si c'était un mensonge? Si tu me quittais comme elle? Il pleura, jamais. Tu es mon tout. Sophie nous suivit. Sa robe traînant dans l'herbe. Martin. Je l'ai fait pour toi. Pour que tu vois la vérité avant qu'il ne soit trop tard. Mais son regard trahissait plus, de la douleur. De la possessivité. Tu m'as toujours préféré à moi. Ton sang, demanda-t-elle. C'était le cœur du problème, Sophie se sentait abandonnée. Non seulement par Hugo, mais par moi. Son frère qui choisissait un amour anormal aux yeux de notre éducation. La nuit tomba sur le château. Et nous annulâmes la réception. Les invités partirent, laissant un vide pesant. Hugo et moi nous isolâmes dans une chambre, parlant jusqu'à l'aube. Il me raconta tout, leur brève relation. Les promesses non tenues. La rupture douloureuse. J'ai fui à Paris pour recommencer. Avoua-t-il. Je partageais mes propres secrets, mes tentatives passées pour être normal. La pression familiale. Petit à petit. La colère céda à la compréhension. Mais Sophie? Elle errait dans les couloirs. Refusant de partir. Le lendemain. Une confrontation s'imposa. Dans la salle à manger. Autour d'un café amer. Nous trois face à face. Pourquoi maintenant? Demandai-je à Sophie. Elle fondit en larmes, parce que je t'aime. Martin. Et je vois Hugo comme une menace. Il m'a brisé le cœur. Et maintenant il prend le mien à toi. Hugo intervint doucement, Sophie. Je suis désolé. Mais l'amour n'est pas une possession. Ces mots touchèrent une corde sensible. Sophie admit, j'ai été égoïste. Mais voir mon frère épouser l'homme qui m'a rejeté. C'était trop. Ce fut un moment de catharsis. Nous parlâmes des normes sociétales françaises. Encore imprégnées de conservatisme malgré les lois progressistes. Le mariage pour tous de 2013 avait ouvert des portes. Mais pas effacé les blessures intimes. Je réalisais que notre amour était un acte de résistance. Mais aussi de guérison. Les jours suivants furent un tourbillon d'émotions contradictoires. Nous reportâmes le mariage. Rentrant à Paris pour réfléchir. Mon appartement devint un refuge précaire. Où Hugo et moi naviguions entre tendresse et reproche. Comment reconstruire la confiance? Demandai-je un soir. Assis sur le balcon surplombant la Seine. Hugo serra ma main, en étant honnête. Plus de secrets. Il me parla plus en profondeur de son passé avec Sophie, une amitié d'adolescence à Lyon. Évoluant en romance forcée par les attentes familiales. J'essayais de me convaincre que j'étais hétéro. Confia-t-il. Mais chaque baiser avec elle me rappelait qui j'étais vraiment. Sophie, elle, s'installa temporairement chez ma mère en Provence. Mais ses appels persistants semaient le doute. Martin.
Reconsidère. Hugo n'est pas stable, disait-elle. Je sentais sa manipulation, mais aussi sa douleur réelle. Une femme de 33 ans. Divorcée. Cherchant un sens à sa vie. Notre famille avait toujours été dysfonctionnelle, père absent. Mère étouffante. Sophie avait endossé le rôle de pilier, sacrifiant ses rêves pour nous. Pourtant, l'amour pour Hugo grandissait dans l'adversité. Nous passâmes des week-ends à Deauville, marchant sur la plage, discutant de nos peurs. Je crains de te perdre à cause de mon passé, avoua Hugo. Je l'embrassai, ton passé nous rend plus forts. Mais un nouveau choc arriva, en fouillant dans les affaires d'Hugo, par paranoïa. Je l'admets. Je trouvai des lettres anciennes de Sophie, pleines de passion. Pourquoi les as-tu gardées? Explosai-je. Il balbutia, par culpabilité. Pour me rappeler de ne plus mentir. Cela déclencha une dispute féroce. Tu l'aimes encore? Criai-je. Non. C'est toi que j'aime, répondit-il. Je partis en claquant la porte, errant dans les rues de Montmartre. La nuit parisienne, avec ses lumières et ses ombres, reflétait mon tumulte intérieur. Était-ce de la jalousie? Ou une peur profonde d'être second choix? Je m'assis sur les marches du Sacré-Cœur, repensant à notre première rencontre. Hugo me trouva là, essoufflé. Martin. Ces lettres sont du passé. Brûlons-les ensemble. Nous le fîmes. Dans un geste symbolique, regardant les flammes consumer les vieux fantômes. Mais Sophie n'avait pas dit son dernier mot. Elle revint à Paris, prétextant une visite. Lors d'un dîner tendu dans un restaurant du quartier latin, elle lâcha une bombe, Hugo ne t'a pas tout dit. Pendant notre liaison, il y a eu un enfant. Hugo blêmit. Et moi. Je sentis le sol s'ouvrir. C'est faux, hurla-t-il. Sophie sortit une photo jaunie, un bébé, ressemblant vaguement à Hugo. Il l'a abandonné. Martin. Pour poursuivre sa vraie vie. La vérité émergea en lambeaux. Pas un enfant, mais une fausse couche ou un épisode traumatique que Hugo avait enterré. Sophie voulait me piéger dans une vie hétéro, expliqua-t-il plus tard, en larmes. J'étais terrifié. Pas prêt. Quand elle a perdu le bébé, j'ai fui. Sophie admit, j'ai exagéré pour te protéger. Martin. Mais c'était réel. Sa lâcheté. Ce révélation creusa un abîme. Je me sentis trahi par les deux, Hugo pour son silence, Sophie pour sa vengeance. Les semaines suivantes furent un enfer psychologique. Je consultai un thérapeute à Saint-Germain-des-Prés, explorant mes traumas. L'amour vrai exige la vulnérabilité, dit-il. Hugo et moi alternions entre silence pesant et étreinte désespérée. Un jour, lors d'une promenade au jardin du Luxembourg, il me dit, si tu veux partir, je comprendrai. Mais sache que tu es ma rédemption. Ces mots me touchèrent. Mais la douleur persistait. Sophie, rongée par le remords, tenta une réconciliation. Elle m'invita à un café, Martin. J'ai été aveuglé par ma peine. Hugo m'a blessé. Mais toi, tu es mon frère. Pour la première fois. Elle parla ouvertement de son propre coming out raté au nom. De ses luttes avec l'identité. J'envie votre liberté, avoua-t-elle.
Cela humanisa sa rage, une femme piégée par les normes. Projetant sa frustration sur nous. Petit à petit, les pièces du puzzle s'assemblèrent. Nous décidâmes d'une thérapie de couple. Explorant les racines de nos peurs. Hugo affronta son passé. Contactant d'anciens amis pour clore les chapitres ouverts. Moi. Je confrontais ma famille. Exigeant l'acceptation. Ma mère. Finalement. Céda, je veux ton bonheur. Martin. L'été apporta un semblant de paix. Nous voyageâmes en Provence. Chez mes parents. Pour guérir les blessures familiales. Les vignobles s'étendaient à perte de vue. L'air embaumant la lavande. Sophie était là. Plus calme. Je suis désolé pour le chaos, murmura-t-elle lors d'une promenade. J'ai projeté ma douleur sur vous. Hugo. Magnanime. Répondit, nous avons tous souffert. Pardonnons. Ce fut un tournant, elle accepta enfin notre amour. Voyant en lui non un rival, mais un allié. Pourtant, un dernier conflit surgit. Hugo reçut un appel de Lyon, un ancien amant. Jaloux. Menaçait de révéler des détails intimes à la presse. C'est du chantage. Dit-il. Paniqué. Cela raviva mes insécurités, encore des secrets? Nous affrontâmes cela ensemble. Contactant un avocat parisien. L'affaire se régla discrètement. Mais elle testa notre résilience. Nous sommes plus forts unis. Affirmai-je. À l'automne. Nous reprogrammâmes le mariage plus intime. Dans un jardin privé à Versailles. Pas de drame cette fois, Sophie était invitée. Portant une robe élégante. Non nuptiale. Elle nous offrit un toast émouvant, à l'amour qui transcende les barrières. J'ai appris de vous. Le prêtre prononça les vœux. Et quand Hugo m'embrassa. Ce fut avec une profondeur nouvelle. Forgée dans le feu des épreuves. Mais la vie n'est pas un conte de fées. Des mois plus tard. Sophie nous confia un secret final, elle luttait contre une dépression chronique. Exacerbée par notre histoire. Votre courage m'inspire à chercher de l'aide. Dit-elle. Nous la soutînmes. L'accompagnant à des séances. Cela renforça nos liens familiaux. Transformant la trahison en compassion. Hugo et moi construisîmes notre vie, un appartement à Belleville. Des projets professionnels lui concevant des espaces inclusifs. Moi enseignant la littérature queer. Nous voyageâmes, la Côte d'Azur. Où nous nous promenions main dans la main. Indifférents au regard. Malgré tout. Je choisirais ce chemin 1000 fois. Murmura Hugo un soir. Sous les étoiles méditerranéennes. Pourtant. Des ombres persistaient. Lors d'une dispute mineure. Les vieux doutes ressurgissaient. Et si Sophie avait raison? Pensais-je parfois. Mais l'amour l'emportait. Avec sa complexité humaine. Nous apprîmes que le pardon n'est pas oubli. Mais acceptation. Un an après. Sophie se remaria avec une femme. À notre surprise. Vous m'avez ouvert les yeux. Avoua-t-elle lors de sa cérémonie. Ce fut un moment poétique, notre histoire avait catalysé sa propre libération. Aujourd'hui. Alors que j'écris ces lignes. Hugo dort à mes côtés. Son souffle régulier un rappel de notre résilience. Notre mariage n'a pas été un happy end simpliste, mais une victoire nuancée sur les préjugés. Les secrets et les cœurs brisés. Sophie est devenue une alliée. Organisant des événements pour la communauté LGBT en Provence. Grâce à vous.
J'ai trouvé ma voie. Dit-elle souvent. La France, avec sa dualité aux progressistes en loi, conservatrice en cœur, a été le théâtre parfait de notre drame. Des rues de Paris au château de Loire. Chaque lieu porte l'empreinte de nos luttes et triomphes. J'ai appris que l'amour gay n'est pas exempt de complexité, il porte les cicatrices sociétales. Mais aussi une beauté profonde. Si je pouvais revenir en arrière, changerais-je quelque chose? Peut-être pas. Les trahisons d'Hugo. La vengeance de Sophie. Mes propres doutes, tout a forgé qui nous sommes. Un amour humain. Imparfait, mais authentique. Lecteur, si vous avez suivi jusqu'ici, sachez que les histoires comme la nôtre ne sont pas rares. Elles rappellent que derrière chaque union, il y a des batailles invisibles. Mais l'espoir l'emporte, dans un monde qui évolue. L'amour triomphe. Un cœur à la fois.